Action Ranger! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Ang mga kasaysayan kagarakter nga amon ipalayag sa palatuntunan nga ini, bungang isip lamang sang tagsulat. Kung may magpareho man sa ngalan kag kasaysayan sa matuod nga kabuhi, ina, natabuan lang. Isa lang ang amon katuyuan, nga kamo, mahatagan lang sang kalingawan. Timbangan sang katarungan. Ang timbangan sang katarungan, simbolo sang kamatuuran. Alalangay, kag patas nga pagdumala sang kasuguan. Wala sang korupsyon, wala sang makawat, wala sang indi matarong nga buhat, kag wala sang ginapaboran. Timbangan sang katarungan. Sa kasaysayan. Animal ka, Jack. Ginghapos mo ko ni sa nagatindog nga cross. Animal ka, Jack, banal! Isa man ka pamilya sang demonyo ang nagapuyo sa imo lawas. Ubuson ko sila palayas! Kapuy na ako sa kamo. Luya ko nang maglinog ang kabuhi ko. Pero mintras may pareho sa mga demonyo, hindi ako maglinog. Padayon ako sa pagpangita sa inyo. Isa-isahon ko kamo. Dulong sa impyerno. Jack Balaan, Birador, kaaway bala siya sa kasuguan o kung baganihan. Jack Balaan, Birador, isa naman kaproduksyon sang MBC, DYEZ, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Kagkaron, sa kasugpon sa ikaduha nga bahin sa kabuhi ni Jack Balaan, Birador, diri sa aton palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Tod, kilala mo ang mga nagadulong sa items kag nagakuha sa kwarta kay Mario sa jail? Ati hutod eh. Hutod. Kilala ginaya. Kilala ko ginaya, Tod. Isa lang kami kabay kasilda sa una ng Day Mario. Pero hindi ko sila makita. Kung magdalaw, kung uabit sila kay Mario. Kag sila malang napirming nagakanto kay Mario eh. Kuna mo, Oo. isurveillance sila, Tod. Hampakunta sila. Agawon ta sa ilang kwarta. Tod, Jack. Ang ilang kwarta gamiton ta para magkaguwang aton mga upod sa jail. Mayo gid din nga plano, Tod. Mayo gid. Trabaho adigoy. Isurveillance sila. Kag kung masiro-siro mo na ang impormasyon, timbre ako, kay hanuton ta sila. Hutod ah. Pero kinanglantang armas. Tugod na siguro ko, may mga kargada sila. May armas ako diri. Kag pwede ko man mapagamit sa imong armas ko. Ipatago ko diri kay Nunoy. Isa ka 45, ara kay Ate, Nunoy. okay ah. Okay, Tod ah. Ate, anong plano mo sa mong Tod? Mabalik ka mo sa Negros? Pabalon ta lang ka kung kompleto ng impormasyon ah. Hindi. Diri lang nga rin kami. Trabahoon ta na ini. Antes kami magpanegros ni Pati Madigoy. Ate, sige ah. Kay lakton ko ni karon. Monitoron ko sila sa jail. Sugod subong. Dari ka na mapauli ha. May kwarto dito sa bodega. Dito ka Star Tuligoy. Hotod. Salamat ito dahil. Sige, sir. Thank you. Okay. Bye. Pwede man lang gali. Maayod nga madamo ako sa mga apyan nga may makabulig sa akon. May kapanawag sa cellphone ko. Number lang ah. Sabdon ko. Hello? Diana, si Jack ini. Jack? Ho, ako ini. Amoy ning number ko. Okay. Kay Fatima lang ang na-phone book ko. Maayo kay may cellphone ka na, Jack. Asatin ka na, subong. Kamusta na? Okay ka na? Okay lang ako, Diana. Ari ako subong sa Iloilo. Oh, ano? Kaya nga nagbalik ka diri, Jack. Delikado. Basi kung makita ka sa nagalagas sa imo. Nag-aalong ako, Diana. Hindi nila ako madali-dali nga makita. Kakabala ka lang ako sa imo, Jack. Kung makibalo si nanay nga ari ka lang diri sa Iloilo, maproblema gid siya. Abala si Nanay Minda nga okay lang ako, Diana. Oo, gali, Jack. Manawag man tani ako sa imo tungod. May maayong nga balita. Partisano. Pwede ka na mag-surrender, Jack. Para maatubang mo ang kaso mo. Madismiss naman ang isa mong kaso. Kag ang isa, pwede ka makapiyansa. Nalagyugan niya ako kay madisgrasya ako sa sulod sa prisuan, Diana. Tumbaho nila ako sa sulod. Wala ko sa maymo sa ila. Kag kung mag-surrender ako, ibalik ako sa sulod sa prisuan. Basi kung madayon na ginang malain nilang tuyo sa ako. Jack, may nasugilanon ako. Kag kupirmado ini. Kung mag-surrender ka, pwede kita maka-request nga sa iban ka nga jail ibutang. Oo. Kumpirmado ina. Nga pwede ka ibutang sa iban nga jail. Hindi ka na pag-ibalik sa ginpalagyuhan mo prison. Amo bala? Oo, Jack. Amo lang na ganing. May bago ka naman nga kaso nga tubangon. Ano nga kaso? Ang pagpalagyo mo. Kay kung palinginan ka sang napalagyuhan mo, kag sang warden, pasakaan ka ginila sang kaso. Pero kung mag-surrender ka,
Kag kung hindi naman lang sila magpadalom sa imo, wala naman lang sang kaso. Piho nga padalman gid nila ako. Tungod akig sila sa ako. Jack, minimal lang ina. Masalangan tayo na nga tubangon. Oh, Ati ano? Asikasuhon ko di. Kag kung okay ka, kontakon ko si Bernie. Sa iya ka surrender para safety ka. Updanta ka. hindi lang nga rin sa buong Diana. Ano? Nga aman. Jack, delikado ka. Basi kung makita ka nila, kag may malaing matabot sa imo. Tinguhan ko nga hindi nila ako matulturan, Diana. Hasta saan nga makalikaw ka sa ila, Jack. Diana? Mas safety ka kung ara ka sa sulod. Agwanta lang. Hasta makagwa ka sa legal. Oo. Masurrender ako. Pero hindi lang nga rin sa buong. Kag nga agani. Ano ang rason? Kwan, may trabaho pa ako nga luyag tapuson. Ha? Kung matapos ko na ini, masurrender ako. Ay, Jack. Basi kung madugangan ang problema mo sa ginasiling mo nga trabaho. Ako nang bahala. Kabalo ako sa himuon ko, Diana. Jack, mapahama ka lang. Iligawin na lang, Jack. At ang kaso mo. Kag kung makagwa ka na, magpangabuhi ka na sang normal. Ari man kami. Mabuli kami sa imo. Damo problema, Diana. Luyag ko buhin. Jack! Sige na. Matawag lang ko sa imo kung masurrender na ako. Kamot ng kamot. Baka naman kasi ang soap mo. Puro pampaganda lang. Buti pa ang soap ko. Centrum Plus Herbal Soap. Ang Centrum Plus Herbal Soap ay may mangustin na nakakatulong magbawas ng pimples at may antioxidants na maaaring makatulong for anti-aging. Centrum Plus Herbal Soap. Hindi lang puro paganda. Centrum Plus Herbal Soap. Hindi lang pampaganda. Protektado ka pa. Noon ay love na love kita sa aking dishwashing. Ayun pala, kadiri ka! Sa antibac ay pignin! Ang akala ko pa nga, lahat ng kalamansi dishwashing liquid, antibac ang galing! Kaya mag-smart dishwashing liquid na. Mabakalamansi o lemon parehong antibac. May double tanggaling mo.
Mr. D? Kwan. Kada ko isang epekto sa negosyo tas ang nagdigad nga si Mana, Mr. D. Kwan, tungkol sining mga operations ang anti-drugs unit sa region. Kag sa PDEA. Oo. Amo na problema subong, Mr. Lee. Hindi makahulag sa mayong mga tao ko. Ginapadilagan pa nilang hulag sa unit. Mr. Lee, kwan, mangayo ako sang clearance kung tanisi mo. Mr. Lee, pwede nga makahulag ako sa akong kaugalingon kiniskarte? Para nga madula ng problema ko ngayon eh. Ako lang. Ako mapadiyos ni. Oo, may mga tao ako. Kag masaligan kong grupo ko ngayon, alin pa sa una, Mr. Lee. Halin sa pagpang-hold up as na sa kidnap for ransom. Oo. Pwede ko sila magabit. Mr. Lee, ang importante nga aralan sila. Sa kada trabaho nila, wala sila nagapalpak. Ako, Mr. Lee. Oo. Sige. Thank you, good. Oo, pabalo ko lang ikaw. Kung maglabot ka man sa puntong nga kinanglang gamiton ko mga tao ko, himuon ko ina. Sige. Ako bala. Mr. Lee. Sige. Bye. Ayos. Wala na sa problema. Sugot na si Mr. Lee kung ano man ang himuon ko. Basta nga makabulig sa among negosyo, wala sa problema siya. Pag-amuli sa dyan eh. Damo naman lugo ang maula sini ko matabo. Matultulan na yan ni binig ang lugar sang complainant mo, Bugoy? Oo, to di. Kalapit sa to. Ati, mayo ko na mo eh. Basi kung di man si Utod binig ang matubang sa complainant ko. Basi kung may suguon mo si nga tao. May suguon nga tao si Jack. Ati, pasi eh. Dako gid ang pasalamatan ta sini kay Utod, Jack. Kung matigayon nga mariglong kaso ko, Tito. Ang kaso mo pagid. Kag makagwa kita diri. Oo eh. Nasa ano ba lang nga makagwa ta di? Bati ka na sa akong Utod, Tito. Pinasahi na yung nga tao si Utod, Jack. Basta migo gid. Hindi kayas ni pagpapayan. Gusto ka kitod, Bugoy. Amo gani nga lipay gid ko yung sila sa manghod ko yung nagdayunay. Kay makapiho gid ko yung maayo nga tao ang natupan sang utod ko. Oy, kag di buinas kita na nakaupod naton si Dre. Kag nanginmigo naton si Jack. Mo gid eh. Pero mga muyo lang tatod, Bugoy Nga wala lang sa sablag ang tanan. Nga may diha ni Jack nga makagwa ta di. Man, Utod. Mga muyo lang ta. Hoy, Diyos ko. Ari dire si Jack sa Iloilo, Diana. Oo, Nay. Ang manang hambal niya sa akon. Nga nagbalik sa dire. Hoy, Diyos ko. Kabalo na gid siya nga ginapangita siya. Kadamo sa nagaayam sa iya. Amo manang hambal ko sa iya eh. Ay, muna, naman ini si Jack man. Hoy, Diyos ko Ako ang ginakulbaan, Diana. Basi gulpitan na lang wala mabatian sa balita nga nadakpan siya, hindi ganit ng tiruhan. Kabalo man si Jack maghanong sang kaugalingon niya, Nay. Dugay na siya nga amo sinay. Naanad na siya sina. Baho Ginoo ko. Ti nahambalan mo siya nga sangin-sugin mo bala sa akon nga kung masurrender siya. Pwede siya ibutang sa iban nga jail. Hindi na siya pag-ibalik dito sa jail nga ginpalagyuhan niya. Oo, Nay. Ti, anong hambal niya? Hindi siya mag-surrender? Masurrender siya kuno, Nay. Pero hindi pa subong. Kay may ginatapos pa siya nga obra.
Ha? Ay, ano nga obra? Hampot, di man siya manukid, Nay. Baw, Diyos ko, Base bala kung may ginahimo naman nga di maayos si Jack Hao. Ay, wala tang kahibalo, Nay. Kay hindi man siya manukid. Ay, teop daray man sila ni Fatima, Ay, ampot lang, Nay, Wala akong makapamangkot sa iya. Abi. Hatagin ko number nga bag-o ni Jack. Tawgan ko siya, Diana. Nay. Akong mahambal sa iya. Base kung mamati man siya sa akon. Hello, Binig. Nagkaladalaw ko na sila ni Bugoy. Oo. O tiyara na. Nahatag na niya ang ngalan kag lugar sa complainant. Ati Mayo. Salamat gid utod, Binig. Ako. Ari di si Digoy sa akon. Pakatuon ko siya din. Ipakuha ko sa iya. Oo. O, sige. Okay lang ko, Binig. Wala problema. Hambalon ko lang ikaw. Sige. Hambalon ko lang ikaw kung kinanglan kong bulig mo. Sige, salamat. Bye. Ayos na. Okay na. Nakuha na niya, Digoy. Ati Mayo Ikaw ang tugyanan ko sini nga obrato, Digoy. Ha? Ikaw nang bahala magpapel sini. Bahala ka kung anong imong diskarte. Ang importante nga magsugot ang complainant nga bayaran sila ni Bugoy. Oo, Toda. Ako na bahala. Hindi pagpahuga to, Basi kung mag-atras na gid. Oo, Tapos sa project, hikutara na yun. Oo, Jack. Ote, di na ka mo dimit? Upod mo na si Lias? Ate, okay. Nanawagin na Ismario? Ti ubos ang items siya? Ate, okay. Sige. Nugay na ka mo usik sa chimpo. Dulungin niyo siya dayon karon sa hapon. Sige. Abalo ko si Masyong. I-preparar niya ang dalalon ninyo. Oo, Ipadala ko sa inyo ang lista sa balayra ni Mario. Sige. Okay, bye. Hari na. Mayo ni. Masyong, dali danay. May ipahimos ako sa imo. Kumpirmado? Hotod. Kumpirmado. Magulang sila makamot. Sige, may ingagaw ako dira. May dala akong motor. Hulamon ko dira ang motor ni Nunoy. Aran ako. Sige, Tod. Hulaton ta kang diriya. Diyan ka makadto, Jack. Ngagin hulang mong motor ni Nonoy. May importante lang akong kakatuan pa. Mabalik lang tayo nako. Jack, mas delikado para sa imo. Maupod ako. Ay, hindi na lang. Ha? Mabalik ba dahil ako? Ma-helmet man ako para hindi ako makilala. Sige, malakat na ako. Ato pa sila sa sulod? Hotod. Ato pa sila. Basin dugay-dugay, magwa na sila. Arang ila sa lakyan, May auto gali sila kadala. Are, kuha ang bag. Ara dira sa sulod ng kargada. May extra ina dira nga magasin. Abe, dala dito. Kabalo ka magamit siya na, Tod? Kabalo man, Tod, May-ari man ko sinianay sa unay. Kabisado kung paggamit siya, Tod. Mayo, pamati, Tod. Amo ning himunta. Kung paano ta maagaw ina sa ilang kwarta. Pamati.
Mga abiyang sundarin niyo sa pagbamati ang ikaduhang nga bahin sa kabuhi ni Jack Balaan. Diri sa atong palatuntunan, Timbangan sang Katarungan, ginsulat ni Nonoy de la Cruz, isa paging produksyon sang DYEZ sa Macolod, Action Radio.